Oyoleka nombelembele oyoleka sehloko sofelemsi nomfana uyamemeza nombelembele Sikhula sesikwele sukele yini Ebahlalini sibuyile abafana abantoni bafana bakaNcizi shiya indoda imile efondini yeah Thama kaSJ okay ndoda enkulu okay ndoda ebalulekileyo efondini le ndoda ayifumaneki kodwa xa ifumaneke khona iba khona into ebalulekileyo kuba khona ngeke bakekho namhlanje efondini kodwa ke zimeko zobomi kuthiwa ke imeko zobomi zeqhubekeka noNcizi yaqhubekeka ayikhumula Jama kaSJ ne before sibulisa abahlali hayi masibulisa abahlali khabulisa abahlali qala before singene okay manibulise bahlali manibulise nani balandeli balenqubo yethu uNcizi beningekho man for episodes ezi2 zonke 2 ne just one yeah beningekho for episode 1 but bangathi into enkulu leyo manje bangathi mhlawumbe ba into enkulu because abahlali bafuna ukuphakelwa lokho le nto singayo yeah so sibuyile ke namhlanje sizophaka umbhoqo la ngoku very excited to be here sibuyile bahlali nami ke bahlali nguGambo lo umemela umsuthu ndiphethe Jama kaSJ noqenge yaba ke akekho namhlanje kodwa ke ngabantu abakhoyo ngabantu abathandayo lo mdlalo sibiza bangumbhoqo yeah Jama kaSJ mna ndinguGambo andiyazi ba nalapha embhoqweni zikhona inyoka asendibole point yakho so ifuna sophaka right yo vula ngayi yazi amaqhinga namaqhengeba ndwabiza yapha embhoqweni awusafuneki because umbhoqo waya phambili ne kuvela amahemhem ngokwamatsha oba omnye wocoaches kaRasi bezifunwa uyafunwa usezofunwa you understand cha ke indlela yokwenza izinto ebalekile Jama kaSJ yeah unyanisile wena kwasithi ba inyoka zikhona because masiqale apha qala sithetha ngoTony Brown one of abaqeqeshi beSpringboks i-backline coach yeSpringboks Tony Ball even ikenive kuthethwa ngento ethwa iTony Ball sibona nje iSpringboks ngokuzidlala la rugby inhle siflay o manipulibok okay so nguTony oye wafaka lanto iSpringboks beshota ngalanto isikakhulu into engithandile ngeSpringboks ne zithe zobona ba man thina lento asinayo lento so masi import rather from New Zealand safumana uTony Brown ke ngoku Tony Brown wayenza le Tony yabi project yakhe kuyatsho nangoku kuba i-commitment yakhe kweSpringboks be 4 years so lanto yakhe and each and every year siyayibona Tony Ball develop I want this year each and every year so now bayabona iSpringboks ziya excella udala Tony ese New Zealand number 1 yeah engenamsebenzi and uTony so like umntana omncinci umdala kuno Razor ngapha ko Razor so now ubona iSpringboks now ngathi ziya excella kule Tony Ball bacinga ukuba mabambize ke just because ukusando retire Shaulando ka uRazor just now so yima kadlamini kangiphazamisanga okay lento ka Tony Brown yobizwa ziAll Blacks ne ayenzekanga after kugxothwe uScott Robinson kudala iqalile yenziwe nguScott Robinson ubuqu bakhe last season ngokuquba isizini ubhizi approach uTony Brown bayifundini buye ekhaya no uyabona ubuqhetseba nobunyoka yazi ineni ithandayo kwezi coaches kaRasi ne i-loyalty khona manje phakuzo isiqale kulana kwapha kuFelix Jones Felix Jones bekhe wahamba wangathi wayahamba eEngland izinto zalunga wafumana offers standard kuba bekuthiwa ngoku beyeka pa eEngland because bengakho happy pa eEngland befumana offers zininzi yes but noRasi no mina ndikhona if yalanto wabuya because iSpringboks nala cultures izinto yonke so uTony I still feel like uTony as much as a city ba a commitment with his Springboks 4 years but I feel like nayo uyayiva ba no man usekhaya ngalapha loyalty yabona Jama kaSJ uthetha kahle ne uRasi wakhe ikhaya ke right ne into emandi ngekhaya musa inenhlanti into kuthiwa senhlanti zine i-boundary yekhaya ne but apha ekhaya mos khona indlu enkulu khona ubuhlanti khona izindlu abokuphekelwa khona and stuff like that
wathi uRuss indoda mamela man Dwayne bamba ubuhlanti Okay. nala babini khona la coach ulikhaladi naye awe breakdown take breakdown coach Yeah, ngiyambona ya. McDade bambe scrums you understand Very solid. Tony Brown bambe backline you understand then Felix Jones nabanye bambe defense Those technical. yes technical Felix Jones ukiplay analysis and movement then kube khona indana Ireland libele igama layo yona ibambe i-defense wesibathi ngaqala ngabe ngike nava nomzayile stick ungangilibali and ngike nava ngenxa analyze la position yakhe kuthiwa off the ball coach. yes uyena ubuzana le stick opposition kaloku yena Yeah. so umsebenzi kavuzana le stick is to analyze the opposition kwi training yena uyi-opposition Yes. udlala as opposition dlala as All Blacks and the other team opposing the starting players yabo Tony Brown creative moves so wonke umuntu uyathini wonke umuntu une section yakhe you understand what I'm saying then yazi lanto ilula qha abantu abayiboni indlela jama ka CJ unika wonke umuntu homework madoda sadlala neIreland Okay. nina kwa breakdown nithini Okay. athi uDwayne no ndiyamlibela uJohan David or something like that Okay. athi masenze i2 man breakdown formation u2 no 8 Okay. Malcolm Marx no Jasper Wiese gonna do a two man breakdown Okay. if one of you is on the ball the other one must be next to each other defensive patterns change again because they're coordinator but make sure Malcolm Marx is next to Jasper Wiese to turn over the ball Sure. badlala la role dlala ngisavia yedwa phaka kwi All Blacks beqa Okay, yeah. bayasupportana into entsha it's innovation bayaqaphela ke mbukeli nomthandi into eyenzeke la season only besiqala ibona beqala ubona ba uJasper Wiese unayi breakdown ability ilanto yonika abantu ifreedom yothini yosebenza ne Okay. kufuneka umuntu xa umqashileyo ungamicromanage ungamphezulu kwakhe Yeah. Dwayne Dion Davids bambani breakdown you understand what I'm saying Yeah. so la breakdown is divided into two opposition and us Yeah. so i-homework yaloku le veki and ndibatshintsha jama ka CJ uDion Davids abambe ntoni opposition Okay. uDwayne abambe ntoni thina baphinde bachinje the next morning so that the analysis yabo soloko be fresh based on the opposition as idlala nayo that's what I'm saying uRussy is capable of doing that yabo kube khona umzana le stick odlala opposition no Tony Brown la backline you know what I'm saying Hey ngaqholanga ndazama uyianalyze lento yo off the ball coach nazama understand aba indoni kanye no awuna bhola but indoni coach ayo ya nabiswa ke natyiswa ba irugby awuyidlali only xa kuthiwa unebhola kwesandleni Yes. as a result lanto uyibona phi uyibona kwi Springboks lanto yazo zingamanye ungabe nabhola apha kuzo zi-absorbe i-pressure yonke ziku-absorbe izakunyamezela zithi zamntana nam zakunyamezela nyani zithunywe i-players come second half ibe ne-energy yes ibe ngizizwe ke ngoku because ke ngoku yonke lanto oba off the ball sigqibile first half yes si-analyze spaces si-analyze abasawungena phi njani ubetha bani if ubethe I'm like okay this is makes sense yes yabona jama ka CJ then jama ka CJ if you can master that if you can understand the game to that level ebalulekileyo jama into ebalulekileyo jama ka CJ in any country ne okay a nation Ireland England sure France ne irugby yakhona kune coaches akamnyango coach o good ne because I head coach uzokwazi coach defense uzokwazi coach backline ngexesha eli1 akuzoviwa ngayo nje full balls asikafiki apho sisenza okay yabo okay ndithe nathi kwenye yezi episodes le ithethayo ba i-head coach ayizokwazi ukucoacha backline that opposition yonke that ndanza umzekelo we-cricket ndathi ezinye nations yofika i-T20 no coach wayo we-test ne coach yes one day ODI inelanto yes because lanto wenzela ba umzekelo if yayazi ba uconcentrate kule lanto umzekelo kwi-T20 uzoyazi ba okay so i-nations esitravela kuzo zeziphi yes yabo you are fully focused on your segment of the game exactly officially ngilento yohlule onansi Scott Robinson ne uScott Robinson ube ne opportunity 2 years ago ngoku assemblisha la team yakhe for the coaching teams ufumana umsebenzi
Tony Brown bekhona ngela xesha bamyeka apparently Tony Brown uno Jamie Joseph bazichomi whatever Okay. but Tony Brown 2 years ago was still the best backline coach in New Zealand unrecognized urase bembona urase beqala la World Cup bekhuphe ku Japan EFA ne ubona moves to 2019 World Cup I think yes going 23 World Cup urase umjongile Tony Brown but it's not Jack Ninapa you see what I'm saying Yeah. so uthekamba kwa Jack Ninapa wabiza Tony Brown ukamba kwa Felix Jones wabiza Tony Brown wafaka nenye ubize bana umtsha asakhumbula bengibane but uDwayne uDwayne yeah uDwayne no Tony Brown uDwayne okay ulenduka mina bengicinga mina after kumke uninipa uzofike kodwa Russia sothusa uyifakile nala coach yase Ireland i-defense coach naye defense coach okay yeah leyo ayikhona like monster ufike shem ingena confidence but ngoku he's grown into the role and bengalana negama umzekelo I know his name I follow him on Instagram as a result is this guy akanana negama is Springboks after kumke masedinyana after kumke uJacques uninipa zi-tries ziyavela ziyangena ukuthi tries yes as a result uzuphinda ucinga kula World Cup khona la World Cup le yanga 2019 was it 2019 was Japan yeah Green Wall the Green Wall i-tries try ukuthi ziyabaleka and ke ngoku in the month ne uJacques Napa i-contract yakhe yaphela la ka season ya 2027 before or after World Cup before kaloku iphela ngoMay contract yakhe so sangamthatha so it's not an issue uzaba i-consultant oncedisa okay consultant so into ehluleke ku All Blacks one thing about All Blacks and the culture of rugby is that they are very arrogant too much yabo too much and 7-time winning coach here Super Rugby wazi yonke into I don't take a Tony Brown I don't take kaloku remember in the first 2 years McDonald he resigned muskla team la coaching team ka Scott Robinson 2 coaches from Super Rugby but in opposing provinces they resigned McDonald's no Leon McDonald and another coach ne bamka class setup besithi ohlobo qhutywa ngalo is not national team level yo that's what I'm saying like bekhona lando and go ngibula back in mode of operation Hanneken Meka lo midfield yenzele example ke bahlali kwi podcast yakhe nambe ndenzele kwi previous podcast awukwazi ungena ku national team uyitreating ngathi club yo you understand you can't treat international rugby like club rugby if you go into the national team dominating 7 Super Rugby winning titles that's not a guarantee you're going to beat England you're not going to beat South Africa yes kwi modern rugby in fact so sonke sports but especially kwi rugby you must be honest ukuze chances be successful ukuze chances zakho ukuze be successful phuma yes yabona Dlamini phuma khana ucwe because awuzucoacha i-shark winning titles uqala ngecoach le club dinqibeleyo umzekelo John Dobson uDobson just because a coach is Thomas are doing well does that mean by he's exactly is a Springbok material coach I'd rather take a coach Andurasi ngoku because kudala ihamba kwezi nations ibona players conditions indlela yokudlala because asoze zifane to be honest asoze zifane yes Jamanga J uzohlala apha Man City no they dominate and they beast international is totally different from lendo you imake Jamanga J unyanisile uRasi thini path yakhe to Springbok yo uhambile lamhlanje okay uhambe phi sathe samlibala nomlibalo kwalapha eMzantsi okay wamka uRasi coached Currie Cup Super Rugby in top 12 ngala xesha URC University Champions Cup zangayiwina i-top 12 zangayiwina wena sen win i-league bethe Leinster neMunster becoach eMunster win European Cup ngala xesha ngiyazilela nguwine phuma qa nekuphume iNew Zealanders i-mistake eziyenzayo the current stage as coaches abo aziphume eNew Zealand yo udlalisa Super Rugby against Australia no Moana Pacific and then you think like you're dominating yabo as a result All Blacks like teams ibetha kakhulu la Australia because babodwa like club bin phuma eMzantsi masibana be Loftus okay basibuza impilo be Loftus naye enye into different yo ngikuthola Jamanga J okay this is a perfect example babukeli
nabathandi benqubo siyibuza bangunxezi. If niyathanda le nkqubo, niyawuthanda umbhoxo ohlobo suthetha ngalo, sicela nisiphe ulike, usubscribe to the channel, nisfollow on all social media platforms. Sure. Do you remember? I made an example in last week's episode that I said in episode 1, or episode 5, or episode 6 that Lendo New Zealand Super Super Rugby will haunt them 5 years from now. I think it was the day after it happened. Sa record the podcast. This is what is transpiring right now. Yabo. At the survey uzindambu, cha uzindambu. Lendo yakhe ibi mention uba ufuna ubheke Leinster ayikapheli. Yo. Ufuna ubagabha like ufuna uyabandanisha enze draft ufuna ubheke Leinster. That thing is still persisting even but now. But Xavier, I feel like Xavier if angaye ku Leinster uzosign a contract efana nale ka Jody. Yeah, uzo sabbatical but he's already doing it in Japan most. Yeah, no, remember ufuna usuka eJapan abheke Leinster. Kuki players asign a contract Orlando ka Mahunga athi dimkile mla ngoka. Ubuyile abuya ngokeni ubuyile. Yabona umzekelo for like 2 years. Ufuna win World Cup. Ayicolayo. Sibothi West Ham that's England England Jongo France okay sabuye masingaphumi so ujama kaSjane decisions and consequences of what 6 years ago right now are bearing fruit as a result the decision mna personally uqotha ucoach Scott Robinson ngoku andivumelani naye. I don't feel like it's the right decision because umuntu ozawungena kufanele iqala eqaleni. Incile period very short time. It's a very short space of time. How many months? Very tough season coming up. Ireland is not going to be like France. I thought 20 beat team in New Zealand. I thought 20 first team. It's not going to do that again because ndizamuzama ulicinga lixesha Urasi is a special case. It's 21 months. It's good January, full year 12 months and then September, so 21 months. To World Cup. Abantu bongo basita ngantoni to World Cup because World Cup is just next year. 10 September. Let me show Urasi is a special case kuba win a World Cup in 18 months. It's a special case. Yeah, but Urasi had the foundation. Yes. Urasi recognized the foundation in terms of Osiya, La Kropiak, Kichoff, Eben Etzebeth. Balwe age. Remember bona, 2019 World Cup winning squad. Yenga yo dream such yenga yo wayethemos yena akazuwina like yenga plananga. Yeah. Not in the plan. Wayethe ujonga 2023. All Blacks asinayo lo plan bona bajonge next World Cup babafuna uyiwina. Oh my god. Abaka build. Gideon Scott Robinson 2 more years. The project yakhe i-win rate yakhe is third on the list North Ireland bengurasi benguye. So it's not like the coach was bad. Yabo. Uluze England neSpringbok neArgentina last season. Like us, we lost Australia and Argentina only team. So only lost 2 games. Yeah, I'm sure noba bayibonile bayihayizulunga kodwa World Cup. No, yazi Jamakas J in rugby or in anything kufuneka umuntu umnike chance alungise mistakes. Yabo. You have to give the coach a chance. That coach was on the right path. Now the coach is still on the learning phase. Yazi ngizama ucinga big games apha yenze ethi wina khona like the serious big games. They did not win any serious big games. Exactly. So England, South Africa they lost. England they lost. And those were serious games. So mhlawumbe bazama ucinga but izasebenza nalento. But you can't judge yourself like that when the coach is building. You need to give a choice. At least this season, babethe 2 years. 2 years. That's a lot. That's a lot for New Zealand. Uraf now, Urasi had a 50% win ratio in the first season. Before the World Cup, Urasi was ass. You only beat the All Blacks once at home. If you accumulate Urasi, no go to like if you that's nice. Nigga, no go to be honest. Yeah, that season 18 months is too short. Too short. 2 years is a lot. 2 years. Usebenza ngezi players and those players uzazi from Super Rugby kunyuka nazo. But lo Jamakas J nani bahlali nababukeli balenqobo series bangonqezi. Scott Robinson ebengenazo all his best players. Umzekelo kephi? Munga cha. Aaron Smith usanda no, Aaron Smith masibangambali. Khona izinye players overseas which could make a difference to All Blacks ezingaphikhwayo because it's Japan. Nabengicinga Brody Retallick. He's still How old is he? Like HOC.
It's old. He's old, but not that old. Fact checker, please check for us. Broderick Talek. No, fact checker can check for us. Just check it out, Yeah, but no, he's not that old, Broderick Talek. He's still international level. Ooh, 34. Ooh, Lendwana. 34. But remember, last year was still 33, and the year before was 32. Okay, but Lendwana man, khona Lendwana le xa uvilile ru. Shannon does man. they born, yeah. Shannon Frizzell. They born, yeah. How old is Shannon Frizzell? Shannon Frizzell could still play for the All Blacks. The argument I'm not in the newsletter plus Nolando is that any other coach, we know 7 says players, he ends at Chinazo. He's 31. Sorry, surprise. Shannon Frizzell's 31. Imagine. That's an out and out All Black. Didn't Detroit, but as players is Koyo umzekelo ezinango. Has got better as players. Asikho bad. Because dingo coach Jamaka Stay sensitive la coach ne. If you look at the cycle the coach beqhuba ngayo. Ewe wonke umuntu siyafana. Buyela back kwenye concept yami nayo no Qengeba. Iboxer as ikhathi boxers eqhelule eMdantsane. Udibanise neboxer yolo stadium eWembley. Yo. Uzaba overwhelmed umuntu wabantu. Ne? But la fight yesibini uzaba khona umahluko cause nala talent andithi. Ne? La fight yokuqala ewe Mumishi. La fight yesibini at least uzozama because ngoku asothukanga. Yes. But place thathu if the true champion uzawubonakala. Yes, in New Zealand as much as being a winning big games iqola phofu ba ever since kufike lo coach nophuma Scott Robinson. Iqola phofu ba ukubethwa kwazi into consequences phuma pha kuyi. Kaloku ziziphuma pha kuyi. Awuyijudge ngalondo. No, but kaloku ngayijudge ngolo hlobo because ingaqala into izomana uyisenzeka and but Jamaka Stay iWorld Cup iwin World Cup 2019 ngaloku after nathi sigqibo xa i-record score yethu the All Blacks. Once nathi bingu-once ku. Abi ne losing streak ke she losing streak against us. And against it must test because bebecaphukiswa sithi but I feel like no ingxaki ne Jamaka Stay. Aba bantu base New Zealand rugby they're too arrogant. Too much. And i-rugby ayihambi ngolo hlobo. Too much kukho la show yabo qha ndifuna ubiza the breakdown. The breakdown. Kukho la nqawo I forgot his name. Lesoloko sithi Jeff Wilson. Empandla. Yes. Mills yayazi rugby yakhe ngicingisa xa ndimameleni bangathi ndimamele uScout Berger yayazi rugby yakhe. Yeah. Le nqawo thetha ngayo ilela Croatian every time that is Springboks. It's very harsh. No, it is as better Springboks if you watch the I'm like this guy. No, into ebalulekileyo ne lento ka Scott Robinson, lento ka Tony Brown. Yeah. Ne. Mna ndingu coach. I-rugby has changed. Ne? Bendizawuthini? Ifana nalento ka Felix Jones axakwe England. And I understand about how did England let Felix Jones go. Kukho lento sikuyo as rugby fraternity. Sure. Andithi England, Europe is a superior country to Ireland and Scotland and Wales. Yeah. So Felix Jones bakangena environment ingafit because Steve Borthwick baphakamisa imbumbi. Basela amanzi. Like basela amanzi iStillwater or Nantsika or Felix Jones. Basela iNantsika. So ngoku iTap water. Xa uFelix Jones ethetha kamanyelo. Xa uTony Brown ethetha kamanyelo ngapha. Something because usuke Otago, kiProfits mhlambi ephuwa and as is mentioned in New Zealand. Adibane no Scott Robinson Crusaders 7-time winning champion. Akamameli uqina inhloko lidonga. Yeah. That's what I'm saying. The real coaches will slip through the cracks. Bawuziprove kwezinye country. Ne? Apha ke ufika kumanzi tap apha. Yeah. And iStillwater siyaselwa pha. Apha oFelix Jones bafika kumanzi tap. Tony Brown ufika kumanzi tap. Baphathwa kahle. And bephathwa kahle nje into endithandileyo kweSpringboks ngoba kuba flexible. Yes. Because uDwayne xa kuthiwa iyapha Dwayne hamba yakule nation hamba yakule club apha eMzantsi akathi hayi. Akathi hayi. Uyathunywa kule club
uDwayne andiyazi ndayenzayo phayana but ininzi yes. And that's gaining, like, he's gaining experience from admin, because remember xa funeka ebheke kwi-Stormers udibana ne-administration yakhona. Exactly. Xa funeka ebheke kwi-Bulls udibana ne-administration yakhona. Ndiyathamba yabo understand ba nantsi ndiyadibanisa. Xa ubuyela back kwi-Springboks uyayazi uba okay sebenza ngohlobo uyayikhomana yonke laa nto. Nabo coach bathunywe ku-Blue Bulls. Yes, yakhumbula unyanisile. Kuba sizawungena ke ngoku kwi-club rugby ilanto ke sizawungena kwi-URC. Yeah. Nazi ilanto kwi-coach bathunyiwe. Yeah. Ncedisa phaya nalento. Jonga le nto yabo, yes. Nathi i-coaches e-NZ bengasoze ivumelo le. Beza to undermine. I'm an old black coach. Yeah, I'm an old black coach. I'm on leave. I'm on leave. Yabo. So kufumana an American simple example. Yeah. Stillwater, tap water. Yeah. New Zealand baseli still water, they can't accommodate tap water. Up SA sell tap water, so it's got dibana ke ngoku. Yo. Do you know what I'm saying? But not forgetting the brains which are coming together, unknown. Taken for granted, but dityaniswa ngusomeone obaziyo. And they are 2-time World Cup champions. Soon to be 3-time World Cup champions at the current moment. Because bona, the way they work, the way Urasi works, ukunika la freedom, but price, Ted. Yabo? Price? What's your idea? And another thing in Itana Urasa, what is it? Ihlobo mana relationship anayo no coach be clubs alapha eMzansi. Yes, it's open books. Even a coach alapha siyam respect about okay players ezithile ufuna sidlala i-matches ezithile ngesizini. Ufuna be off kuthiwa bana na Springbok ntontoni. That's be off break. Yes, be off na ngoku play like azikuya ngaba win. Okay, win is iwile ne. But whatever mhlambe beyikhutshwa ngeseraphe ba no sicela ba players ezithile zirest ngalo weekend. Yeah, like zenziwe nyani ubona oyabenesta Beth ku Sharks or Police abadlali zonke ilandu. And the arrogance, but you're going to hear the coach going to the media. But no, this forced rest is affecting my team. No, yes. And this is the flexibility we need to be working on. Ke bahlali nabathandi bankqubo sebenzi bangonqezi. Esibani sibona ke guys. Sikaxela namhlanje izikipe ezinhle efondini, izikipe ezinice. Nasi ujama kaSJ. Flexibility into enhle man guys man. At the end of the day, sithatha ubu flexible ngoku. Sithatha flexible ngoku ngithanda Tony Brown go. We example ephilayo ka Tony Brown. Talk about flexibility fondini. Kule show sikuyo ke. Okay, andiyazi mangaqini lokho nami. Mhlawumbe nami ngasinqoba iskipa se-Lions nini. No, bahlali bathi bathi ngabahlali bakuthina nxoba isitoma ngokubona ndinyama. Flexibility ntama J because senzele ishow nje kube mandi man. Nothanda kombhoxo because ikhona lanto ba uthanda ijezi uthanda iclub ethile umzekelo isitoma zayo as much as ndifuna ibetha ngomso because ngomso ndibuza nempilo nayo ngomso but asoze ndiye kusithanda isitoma man sinelano man isitomas man isitomas zikunika like I don't know man swag ifana nami umusu nami ndayishiya iKaizer Chiefs yabo lo movie yakho but I told you most I'm going to migrate because in the day it's a supporting a team is a personal choice but iswag in the day sarokho ntsifuna yesine freedom kaloku asibambe kanga okay sisangena ke ngoku ninabahlali kule part ye local rugby isithetha ngezitomas iBlue Bulls iSharks iLions iBlue Bulls idlalile last week Maqotho eKarman just like that because you know ibula back fundamentals zomdlalo yabona xa uyicoach njengaka SJ and andifuna uphinde bendithethile ne kufuneka uze nento different understand upass and bash akaspan at least bunodlala high ball and it's not like ba coach lo akanazi players because uJay kwathi besebenzisa the very same players Jay kwathi besebenzisa the very same players and ke most of these players phanga libhokobhoko leya yes uneKellen Moody uno Ketley Arendse ne how would you pull that come emoyeni at least the tactic ngoku akho kwa tactic kuza ngoku kwenza nje rugby pass ibhola yaphambili pass ibhola yaphambili asizukusebenzela kuna pass ibhola ngenemntwini pass ibhola ngenemntwini pass ibhola ngenemntwini phela 80 minutes that's it akho move akho nix akho ni create wayo and the chances
zininzi indlela zoluza ibhola kwelo hlobo that Yes, turnover. Yima price xa uxakiwe ngucoach. Why don't you even revert ba okay, I've got a Pollard. Pollard game plan yakhe yaza la game like Rasi obetha le inqina. Then I pick first players on the wings. Baleka la bhola babe ngu-T-Rex bebile pha u-T-Rex. Consulta kwi-players kwaezo umzekelo as much as uPollard engayo player quick, but uPollard I'm sure Pollard yazi tactics 1 or 2. Yes, uPollard kudala Pollard adlala irugby, kudala Pollard adlala irugby, Pollard unayo ingqondo yerugby. Le siyayazi into. Siyayazi sesoba kube mhlawumbe ngakwazi uyenza. It doesn't mean bakayazi irugby Pollard. Yabo sensithi ke ngxaki. Which means lokubuyela back to ntoni? Coach Snai. Yabo. Usabethe la rugby ya 12 years ago, Coach Noyenza. Leya futhi yayisebenza ngela xesha kwespace no yayispanyela xesha but ngoba kusafani ngokuyenza power team ezingekhoyo benzima uwina winning like 2020 yase-Italy yase-France ne ipower yase-France na wina ngongcipho la hlobo ibona celebration but celebrating ngathi wine World Cup ufondini iSpringboks imagine so kholondo man but ibuyela back to the same thing I've been saying for a very long time ukuthi coach akekho good enough. Zikhona coach oBoland no requires nona ncinci not requires oBoland as coaches coach ne vision coach ne vigor coach ne hunger to prove themselves. It's time for them amaxhego mama ecaleni makumiwe ecaleni because unyasile yazi kwi-Currie Cup ubona into young into ezifunayo ucoach ezifuna i-player ifuna i-hungry ucoach ufuna uvela to establish their name, make a name for themselves. Yes. Hence ke ngoku zifike zixinge konke ezi-unions nkulu ke ngqazidela nazo because ngoku uqashiwe akarmane bengekho nobakho kwi-radar yethu uwine iphi league. Yes no man ukhona intwana ese-England eBath ngiyabona iBath I think uyi-109 nabo coach bakhona abafuna la vision nehunger to do something to be the next Springbok coach for example. Yona Karman kana ambition to be the Springbok coach. I call even possible. Ufuneka nilungise izinto phela Loftus akubi zengxakini kubi like it's getting worse and worse. Yabona kule weekends yakuyi so lose. Iyadlala ngoku siyabethwa ngolomzuzu ngoku 17-5 yabo si leqwa ngoku so yes moving forward with games last week sadlala iStoma sadlala besibaleka bebaleka iShark ne Clermont the French team okay minqibi away kit ay blow ucela nje ngeShark after la game khona umuntu uthini xa ibhaka I think uchila umntaka keep uthi go bhaka bona already club yaba lethi players have go back no man I mean you World Cup winners will go back come on bro ngxake Sharks Nixoya amaxhego but youngsters sifakile youngsters ngoku kaloku but still first team ngamaxhego team lamaxhegweni unantsini bana Mr Incredible usana noni bangane ngu Vincent Koch yes akasikranywa velile there's a nervous because si Sharks yadlala ngomsoneni akekho ibench yami ibochi point yami fuyijongile ngomso amaxhego ixhego liwali pha kumsiyala qha usiya kolisi ewe usiya Masuku nguJurenzo ngu-Oxenchair ngu-Grant Williams I forgot the other yimeqaphela jama kaSJ ba usiya kolisi the current age umdala kunoSam Whitelock beke World Cup 2023 ugqithile leminyaka Sam Whitelock and besithetha lento kaSiya Kolisi uzoqhinqa yazi Siya Kolisi ngiyamthanda kakhulu umsiyana ndifuna uxoka ndithanda kakhulu ubalazo imatch zakhe apho avela khona but I feel like umsiyana ngoku akasaniki man akasasiniki man uSiya Kolisi man la wesinika yona uyahlala ngisiya nguKolisi but I don't think man going forward I think we're finding restrictions in your options kodwa yoyikisa leminyaka nangu Pepsi Buthelezi ukhona Phililo Peps and we are starting I think Phililo Peps because we need to look into the future because I'm not Thembela go weekend guy support the Bulls ucomza ngiqalisa pha kodwa ke guys ngingasilibali man sorry man jama kaSideni ngiyaniphazamisanga guys hopefully before nibukele le episode ibukele babe sithetha nomfana kuthiwa nguDikela Fondeni in commentator pha kwaMoko Easter tournament from the 3rd
to the 6th of April. Easter weekend, guys. Sabe siphana ke. Sibaleni kwaMoko, masidibaleni kwaMoko. Kuyabuzwa pha bathwa nilala kanjani ukuJoshua. Kumandi 32 teams. Yo, that's a lot. Rugby 16 teams. First champions is money 60k. 60,000 on the line. That's a lot of 30,000 to number 2, 15,000 to number 3 and 7.5 to number 4. Kubi kumandi, guys. Easter weekends, weekend guy crew sonke siphelele so by 5 6 sabe sikwa iMoko Easter tournament. Siniphathela ke indaba ezitshisayo embhoxweni ke abantu bahlala. If ningabathandi nabaxhasi balenqobo siyibiza bangongqiza. Sicela niphe like. Subscribe. Like the channel, subscribe, guys. Follow us on social media. Sikhona kuzo zonke siyachisa. I-following yethu is growing. Kujama kaShay. Okay. Ngale baliphatha isilamba man. Semvula sabe kunet. KwaMoko. Nge-Easter kenethe isinkiyo. Yathanda unetha nyani because ndikhumbula past 2 seasons okunetha kwaMoko ndandila last year. Yeah. Kwakunetha kwakhona. Akenetha jamani. Not mayiphathe ijacket ayonetha. Talk about into ezinethayo i-Sharks kuthiwa ziqwaye ubhaka. Bhaka. Nobody was playing bhaka. No, like I agree with that. I completely agree because in the day, man 35. But funny enough, in the Ewe basa strong jama kaShay. Yeah. Kuba sana na 36. Ne? But World Cup na 37 jama kaShay. Stormers. Andivumi jama kaShay. Yes, yabona le iphindi ibuye yabona lento le iphindi ibuyela back kule ndaba yo coach. Yeah. Because I will not explain about why these players zingaperformi to the best of their ability. It's over. Kwi club but kodwa bajonga ngoba ku Springbok. Kenye into different. No, yeke indaba yeSpringbok because Springbok sama Springbok naso if abako careful. Yeah. Bazo deep. Yeah. So they maintain the season. Yeah. Yabona this season singena kuyi 2026. Yeah. With 35-year-olds so they maintain yaqoqa. Yabona hence yabona yona libindi worrisha lena ba 2 of the players eBlue Bulls bezingekho kweza Springboks. Nazibe khona. Ezanona zincinci uElrich Low no Cameron Honeycomb. Isandiwarisha indaba yabo because usiya Kolisi esibe sichila akazuhlala kakhulu pha kula position. I-locks Yebene Stepeth is old. Umdala na 34. Yebene Stepeth is old. Asikwazi ukuqhubeka no Yebene. Inemali ke wonke izintwana solo ndizikhwazo kokoko because antwana zidlala loose zidlala lock zinde. Watsho Rasi kusiya kubeka interview wathi as long as you can maintain your levels yenza kubika as captain but sona xa level esihla yabo iwari yami i1 jama kaSjane into engicaphisa But why the waiting ngamkhululu yabo uCameron Nekona uinjured akabuyi nangoku buya yabo Eric Rothing nayo inayindawo injured Sebuyile, ubuyile but akabekho back to full strength in fact no Elrich sebuya kancinci ebuya kancinci so senze into engicaphisele because in the day fanele basinayo la backup out and out i-first team fanele ngabantwana Cameron Honeycomb Eric Low there's Ben Jason Dixon baleka la 7 replace Peter Steff Yeah. yabo uPeter Steff I don't know 2 years older than C younger than C 2012 World Cup 2012 under 20 or 20 2012 uSiya was a little bit older so sensitsho kukhona i-players efuneka chemistry build chemistry zithini umzekelo those twins soloko mentioned yes kule season uyifuras abapacking one of the twins le idlele Bordeaux Jean-Luc yes uyabubhudile asinomgxeka because last year bemkhwazile and wa-injured and bengabizelwanga matches ezincinci bebizwe matches ezinkulu exactly lanona kudala nona ndayikhwaza ever since sasaqala i-podcast nathi Jean-Luc Dupré ningamyeki la Jean-Luc engeke lantwana naye iyafana nezi ziyi-tunes onozibiza 6 7 8 lock yabo so nansi nemandi ngelusi sesibanazo apha eMzantsi ziyakwazi ulokha ziyalokha zibalusi so imnandi into yazo khaya ngasezidlaliswe zonke zobuilda la chemistry yabo that chemistry because if uzoqhuba ngechemistry ka Jasper Wiese no Siya Kolisi no Peter Steff Detroit hayi badala age because remember and this is what I always tell you Jama kaSjane the World Cup this year is a brutal 6-week tournament. I think it's actually equal from last year. Last year it was 7 weeks. Last World Cup was 7 weeks. This year is 6 weeks. Abana wageza noma play 1 ikela but achanging numbers 53. So you're looking at if uzawupheka your team ngamaxheko awuzobuya nayo la World Cup mnike uSiya umnike uEben umnike uPeter Steff you understand
Kodwa azino masingafiki na ku 60 players ezinye. You can't take more than that. Uniki Kwagga Smith. Kwagga. Then that's it. That's it. Because the front row Oxenche akaloqheko, Malcolm Max akaloqheko, uNansik Lendwana on the right. Come to think of it, as gone means kakhulu iplayers. Akho ninzi bonke mbona mbethwe phandle. Mal help bethwe phandle. Baninzi bafuneka ufuna Mr Incredible bethwe phandle. Akekho funa. Akekho ngoku. Secho azikho ninzi kakhulu emzekelo because Jasper akakho mdala. Yeah, uNansika unotomato akakho mdala. RG akakho mdala. RG akakho mdala. Mantu. uRon Notkia akakho mdala. Ulutsha Sunday school. Yeah. Peter Steff, hey, 35 next year though. Yeah, but Peter Steff. But Peter Steff, at least because still 35 next year. Peter, Uthi 6 Honeycomb ukhona to cover uSiya. USiya ngamthatha on that basis. But to 8 uyasipavise isekela lakhe has to be lentwana. Cause Pepsi Butelezi. Yamkhwaza kwa 6 uPepsi Butelezi. Yeah. Even Ross yamkhwaza kwa 8. Khwaza abantwana man. Kufuneka ufaka abantwana because kufuneka la energy. Le tournament if you look at the tournament where iqala slow but the way it finishes is another level. Usanabiza nye player andiyazi impilo yalantwana kwenzeka ntoni okanye kwenzeka ntoni. Evan Roos, I don't know. Evan Roos is putting in the right numbers this season, Bahlali. Look at it this season. Evan Roos is putting guys in ngicela ni comment mangindaba ka Evan Roos. Indaba ka Evan Roos ish. Evan Roos putting in each and every season ulala hlobo. No, especially this season is putting in the correct numbers. The top try scorer is Thomas Kalo. But Evan Roos is putting in the yards this season. He's playing himself back into the fold. You cannot go to the 2027 World Cup without Evan Roos. No, Evan. You can't because look at it. This season is going to be the top players. It's going to be the top player is Thomas. Kushinyene phakwaza Lusifo kukhona Vincent Chituka. Kufuneka hayi. Sencho kushinyene. Ubhaka lo. Hayi ngobhaka Vincent. Umna if umla ngathiwa mina ba uthuma abantu uthuma uRoos okanye uVincent ngathuma uVincent. Hayi bahlala Vincent. Uthini uTamakash? Not Evan Roos. Evan Roos. Yima Tamakash ukuze bahlaleni. Bahlali. If kuthiwa uthuma bani kule 2027 World Cup. Evan Roos or bani nomntana. Evan Roos no Vincent Chituka. Jonga uVincent Chituka. Mamela ingxaki ne wena ufuna ulanduka uVincent umbala kulanduka kulento yenzeka kuSharks. uVincent Chituka benikiwe ichance kwibhokobhoko. Wanjani uVincent? uEvan Roos kunyine emanike ichance kulanduka. Imandingengqibe nayo lonto leyo. Okay. uEvan Roos each and every time bedlala befakwa kweSpringboks. Sebenanto yakho phuma yedwa lose iball. I don't know how many times. What drawchwa kweSpringboks. What no asikhawume ngokwena. Sasa uBen Jason Dixon ikhona nazo ifouls nje kwathiwa but akho out kuyilanduka yeSpringboks. Uzukwifold yeSpringboks uzophinda ubuye. Nyani uBen Jason usabuild ilanduka yakhe. uEvan Roos sona kaba nayo each and every season lando kuthiwa uEvan Roos urate. I don't know isizini zingaphi. Kwakhala ngoEvan Roos. Kuthiwa uEvan Roos urate. uEvan Roos makazi fika kubhokobhoko enza lo yakhe aphume yedwa uthatha ibhola kubuye ngathi. Each and every season. uVincent Chituka kambuke into kachoko uVincent Chituka. Yakuva nje uphikise. Yeah. Jamashini kubuza umbuzo. Yeah. Phofu ndikwenzele example. Okay. Bikenda kwenzele example earlier on. Okay. Yabona Evan Roos? Yeah. Let's season thetha ngayo. Bisizini yakhe yokuqala kweSpringboks ane. Zonke. No, season 1 and 2. But season yokuqala kanganikwe 2 minute opportunity. Wadlala against eBloemfontein one match. Unike one match. Caps like this guy even Roos afika ngo5 kalo for the Springboks. Kasijongela More than 5 caps. Not more than 5 caps. Kasijongela caps. Then even Roos ne ila ena analogy yami yeboxer. Umntana ufika international stage. Remember, URC player of the year. The next season you raise this complaint, ne? Which is fine, valid, ne? Then Umdana has proven himself to be a URC player of the year. Who's proven okay? Kabenza bensiyabi point yamba. How URC player of the year? It doesn't mean ba we are feature. So that's another one. Yekele. Why new opportunity? Why Deer in Lights? Okay, dibambe kahle ne? Fact check. Deer lost in lights. Evan Roos was a Deer lost in lights. Meaning that first couple of games umntana zabantoni
uzaba mistakes. This part we need to accept that it will happen. Manilipok, same thing. Henry Pollard, same thing. That's true. Yabo? Everyone has got to have Malcolm Marx, Bongimbonamp, you can count Sia Kolis. Yeah. They have to have that season of becoming a Springbok. Not everyone will be a Sasha. I figure it. Yes. Usasha was trained from standard 3, grade 5 to be a Springbok. Not everyone have those opportunities to have. We don't come from different backgrounds and stuff like that. But a URC winning player of the year, unayo potential to make it at international level with the correct guidance. Yes. When it comes to Ikeska Evan Ross, Urasi had a conundrum because Unosia no Kwagga Smith, who were still at the right age. You know what I'm saying? Yeah. Now this year, specifically this year, Yeah. the reason you see Evan Ross performing the way he's performing, because the advice was, Usia is 35, Kwagga is 34. Can you please verify for me, fact checker? Yeah. Ne? Those guys. Think about captain's guys, even. Yeah, it can't be 5. Yeah. 8. Those guys are aging out of the system. Ne? 32. Kwagga still 32. Usia is 35. So Usia is aging out. Yeah. But Kwagga is still there. Yeah. So Kwagga can be the starting 6. Then Evan Ross can be the bench. Namela ke ne. Indaba Upepsi ke ngoku, that's why Upepsi come in. ilelo nditsho ba kushinyene pha kanti kwi-losses ze-Springboks. But currently speaking, Jamakas J, Yeah. currently speaking, Evan Ross is the top performing stormer this season with Thomas. Iyayiqonda phofu uba loo nto leyo kudala ii-clubs ufike kuthiwa nantsi iplay iyatshisa fela but urasi angayijongi noyijonga. Uyayibona umzekelo Andisivumelana nayo uRasi. uyayibona umzekelo kudala iplay kudala lakhwazisanela namkhwaza lada laphelwa ivoice usayele nto hamba. Sanambo usalele istate sakhe siphanyiswe kuba udlale u10. Yabo kudala namkhwaza nancama zininzi players kanje zikhwaza man but ezinye zide zivele umzekelo kuplayer than ndikhwaza but I think this year deal make uHenko van Wyk i-second center ye Lions ngene encinci yabo ebekhwaziwe ividwa last year benganto be-injured no something but bengazikhwaza for ebekhwazele for ndokanye lantokane ibekhwazele for Ziyakhama kwa 13 Kenan Moody look on your arm ebekhwazele for alignment thing yes yabo Jesse Kriel look on your arm Kenan Moody ungenile ka 13 clean nditsho loo nto le point yami uvile uvumelana nami qha uziva ndithi uba iyakwazi iplayer itshise kakhulu eklabhini but urasi angayibizi noyibizi and this year even nakulo nyaka I don't see u-Evan Ross ebizwa kubhokobhoko. But what if and this remember zikhona player who are earmarked as on the Springbok path. U-Evan Ross kwakufana uba uyiyo but right? He's still on it. No, abaka give up. Urasi abaka give up, bruh. I don't believe Urasi has given up on Evan Ross. He cheated last year. Yeah. Ne? But what is happening is Evan Ross ngoku unikwe i-playbook. Yeah. NFL playbook. Tick off this bracket. Tick off this bracket. Tick off this bracket. If you tick these 5 brackets, akubizi. Fine, ne uthi ba uEvan unikwe zonke ezi zinto. So like ezinye players azitshisa bayanikwa bonke opha sibuthelezi banayo i-playbook. Ndikhumbula kwakubekho i-debate ngoku after uVincent betrayiwe twice before kwenzela but abenganganikwa i-official call up ilanduka i-cap bedlale I think bedlale was it Barbarians ne? Yeah, Barbarians. Bedlale ne Italy I think. But kodwa bingayo game ibi-official man enye. Bedlale Barbarians kaloku and then it was not an official game. Then wafumana i-cap yakhe the next game was Italy I think game 1. Waphila umntana as a result what ukolo mjida wenza podcast the Black Pen uPenywe uthi guys Jani ulo mjida angabizwa uVincent Chituka i-comments andiyazi azingabi andenzi ngenxa abantu besithi bevula but ndimbukela na self uVincent like uVincent uphilile maso Vincent Chituka. But look at it right now Jamakas J. Yeah. Lenitita is very much valid. Yeah. Where is he now? Currently akoko injured Vincent is injured. Exactly. He's injured. Yeah. So he's nowhere. Whereas even Ross
Uphi? Isakude sizinga lokho isisakude meyo ophaza kweplayers. Ndiyakuva Jamakas J kaloku but i-battle stats kaloku J. Jamakas J. I-battle stats Jamakas J get rid of every single game. Ne? But okay, as a milestones, they give you like a set milestone, but okay, Jong, you must be weighing by the time of July, you must be weighing your World Cup weight when Kwanel. Yeah. Which was 76 kgs. You must be weighing 76 kgs. That's the first requirement they give you. And then second requirement they give you at number 6, you would have achieved a certain number of tackles, certain amount of carries in a game. Yeah. So if you're when you play a number of games, certain number of carries, do this. There's a playbook. So the only person currently adhering to the playbook, 100% starts or something like that, not 100% starts, is even Rose. But yes. Zingapi players quick on club level. But kakubizwayo uzobizwa. Akazubizwa mehlobo lobani sithi ba. Uthakazobizwa kwa. Akazubizwa. Ijezi yamphosa. Mamela ne. Detail qintana sithi ba ngithe kulusizi for Springboks kushinyene number 1. Kuko no Andre Stayzen abafana bafaka phakwa bona qala. You prefer Andre Stayzen you mean? No, thetho kuko nabo abamane bekuse ungazanywa ezazinto if ilusi zimizo already umzekelo uRowan Nokia konqena udlala ilusi umzekelo much as a local line 7. Yes uyabo yilock 5 number 5 la no look if he plays a loose he plays 7 uyabo of which I believe they'll cover 6. Yamazuras can always do any nandona elandukene but you need to place belief in the potential of the guy. And then kuke ezinwana azibuze ezinwana ubuya kwazo njalo eziphi Elrehlow no cover 7 u6 Elrehlow no Cameron they still need to pay the way back. John Luke de Pre He's an 8. Uredi uyadlala zonke 6 7 4 5 uyadlala yakwa no log the other thing shoba it needs the Jean Luke is utility. Jean Luke for me is utility for the World Cup ngumostart. Exactly kuko no Pepsi esishoba akakwazi Pepsi if not achieve the right thing is a 6. Siyakhama phaka 6 kuko no kwaGasmith kushinyene kwaGasmith is obvious kaloke kushinyene 33 next year is 33 obvious. Let me show ba like I'm not saying ba into kwaGa obvious kwaGa but saying show ba yo la fold no it's too much man it's too much. This is to Jamakas J we need to look at the age because the games in he covers 7 kaloke can't play 6 mina kwami ngiqhubha 6 man benches sihlala Australia 6 awayinqibhe 7 but kaloku and then iSpringboks azinayo lanto ba unqibe u7 yatshintsha za players zonke nayiqaphela ba ayingo Peter Steph libele fondini Eskom uphi kanti yena Eskom ihuka Ilantana yase free ihuka qha nxa kanti mazi for because akekho kula 6 must be honest Jamakas J akekho kula 6 absent umjongo kwezi game bubuye last season umbone phi absent but ke akekho conversation ngaqhawula ngiqhubeka what's gonna international side ibalanduka masijonge le game Lion bidlala bebalekile Lion ibaleke ne bidlala iZtomas Nantsika Leicester Tigers uSasha senze isibuko captain first game yakhe lanwana eke yazincede bakhona ke bahlale ke uJamakas incede bakhona in studio today Jamakas J almost this 4 South African player of the year 5 of them go Peter Steph sure Oxenche Malcolm Max Sasha Feinberg Mngomezulu nalona ngamaziwe uYaspavis bufuna nonke akale bedlayile chef last year no bekhenda icho lena last week that Yaspavis be suspended for 6 matches obviously towards the end of the season they were strong so we have Peter Steph Oxenche ngu Sasha Malcolm Max ibe ngu Jasper Mane yakho hamba nabo kutsima fondini kudibani ntoni ibhulu ngeSixhosa ngeke inkunzi esibayeni kudibani inkunzi esibaye besiqhela lento nakule veki phele incede ube khona yazi ngoba ikabizwa uchuzo wakho ngingamsende mchuzo madoda ndiyathetha ngesibhini
Okay, madiphinde. Peter Steph du Toit. Yes. Oxenche. Malcolm Marx. Malcolm Marx. Jasper Wiese. Sasha Feinberg. Sasha Feinberg. Ngomezulu. Yo. Hey, ndikubhidile nene. Ndikuthusile. Ndikulibele No, benijongile la bevekile. Uyibukele nawe Sijongile. No, senje besijongile as nominees. Yeah. Hey. Sifikile thina kula episode sachuza beqaphela ubukele episode. Kodwa ke bahlali phakathi episode 44. Sifikile sachuza zethi players. Dayithethe yami nomination andika-change. Kodwa ke ufuna uyazi. Cela ubuyele back ku weekend guy YouTube ubhala nje ungxisi. UNGXIZI uzosifumana pha guys. Usiphe usubscribe. Ulike the episode. Sesichuzile thina. Abaxakane nezinto. Ndithukeni kusasha. Yeah. Sasha ndithukeni. Yo, mkane Sasha. Wama ne hype. No, angomntu ehype kama ndiyandazi ndithanda players ezihamba phansi mina but Sasha man. Jamakas J. Bafuneka udecide that. Uthathe option. Bekhe ndatsho apha last week kwenye kuqengeba nathi eqengeba. Bafuneka ukhethe tata. So ukuthi soyi3 oyisibelele player kwafuneka Carry back. simnike carry back yakhe. Simnike carry back yakhe. Carry back. Zabe ndiqenga apha la. Okay. Oxenche, Sasha Feinberg Ngomezulu, Peter Steph du Toit, Jasper Wiese, Malcolm Marx. Yeah. Azibotshiwe kodwa ke kwafuna ndikhulume kuyi1. Ake ngikhulule akukhulula abantu. Lo mke ithine yakho. Oh, hayi zenenye. Buqala ngosasha. Kan bu Ox man ndicingile. Oxenche. Kan bu Oxenche. Uyavumelana noqengebo wena? Yeah, make bophe ngo-Ox. Nyani? Yeah, hayi ke. Akho ngxaki ke bahlali. Nimvile ukuthi Jamakas J. Yeah. Bathandi nabaxhasi benqubo sibizi bangongxisi. Mna Gambeline nandamba no Malcolm Marx. Okay. Uqengeba uJamakas J uDlamini bahamba ngo Oxenche. Ox. Kodwa ke akho ngxaki. Nina abahlali nihamba nabani? Ngo-Ox. Siyakhamana abahlali kunzima udecide because hey kudibene inkunzi esibayeni. If niyayithanda le nkqubo yethu ibizwa ngongxisi. Nicela nisiphe ulike, usubscribe, no follow ku Facebook kwenza njalo. Ni comment no comment guys kwezinto sincokola ngazo please. Nisiphikise utsho nathi iqengebo. Nisiphikise. Hayi usuniphikisa senza nenyani zodwa. Hayi siyakufa. Zani please comment guys man otherwise ngibona next week. Pholile we salad next week. Handi relaxile masiyeni guys uzola ni carry back yami. Ay. Bentimbe yami lo carry back. Kodwa ke bahlali ne? Okay. Baba bahlali Jamakas J. Besikhona. Okay. Sifikile. Sabona. Nangona bengachati imntu. Simkile. Masijonge phama. Peace. Tamaku. Okay, sure.